pini arve kejang dak highway pen ban four lane pen kilometer kali, meter 5 bak ta avelo tovar thek-ong kali jo, kadokave ta tovar kaheno. Di langbung langplet pini arve kejang di theklonglo ke di. Lasi Amarsing Tisso non MP kethurji tangho. Di MP candidate chepalong-etlo, mane ticket chepalong-etlo tangho. Alangli Karbi Anglong arat aphan kelangji amen pen alangli BJP aticket chepalong-etlo. Bonsita rat atum theklonglo ke di pini jo dak Disobai angkang arlo arat di four lane pen kanlo meter 10 bak ta avelo tovar langtha di theklong langbung ke theklonglo ke di, kadokave theklonglo ke di. Lasi Amarsing Tisso, Disobai chot kali, all Singhason ke alangli ke inut EM lo. Inut EM pen ta alangli Singhason arat aphan anta kelang chepatang un-e, kelang kapatang un-e chot kali si non ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kelangji tangho. Alangli ticket chepalong di. Lasi alangli candidate apunlo mati, alangli klemji apunlo mati. Si langnon, Singhason arat aphan jongsi alangli kelang kapatang un-e lang pulo tangte, all Karbi Anglong chot kali Dima Hasao arat aphan alangli kelang theklang ma. Di langnon, kadokave ta langnon. Di alom sovet arve yang lang jo. Four lane pen ke kanlo meter 10 bak ta avelo langbung ke side. Sita alangli apharman ke na abang ke di Dima Hasao lapen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong aphansi la district kethom arat aphan kelang pachetangpo amen pensi alangli MP aticket chepalongdunlo. Sita alangli kemantang EM Singhason area aphan anta atok ano Rongbot rongso anta alangli kelang pachetang thekthe anta kalilang si non abang ke abat ke-enthusi district kethom arat aphan ta langpo pu amen pen alangli ticket chepalongdun, alangli klem theklang ma di, klem theklang ma. Lahelo neli puji pu ba alam abang ke. Lasi langnon, Singhason arat di alangli ke Singhason constituency EM lo. Atok ano anta alangli kam klem thekthe, pini theklongdaklo ke di. Disobai havar arlo road side di jo. Four lane pen ta kilometer ke pudamdelo, meter si pudam ma. Meter 5 bak ta avelo, theklonglo. Theklonglo ke di jo, langbung langpet theklonglo, theklonglo. Di inghan side theklonglo. Dak metal kali sand gravel, black topping aphi alam lo. Sand gravel athok the jo, di langnon jo. Sand gravel athok the la jo, langbung langpet side. Lason amonit aphansi ilitum vote pahailang ma di. Vote pahailang ma, Karbi Anglong arat atum vote pahailang ma. Lasi nangnelo. Amarsing Tisso amonit ason thakthak ke, Singhason area, Singhason angkang amonit aphansi chelang thekthe amonit ke, all Karbi Anglong mate East West Dima Hasao aphan kelang thekji amonit ta kalilo, lapen alangli ke a-ot ta avelo, di alang EM mantangdet aphi. Langnon, Singhason area, Singhason arat si kepahailo, sitame pini arni anta Singhason arat aphan lang thekthe, tovar pi thekthe, me pi thekthe, lang pi thekthe. Theklong nanglitum ta theklong ke di langbung langpet side. Pini Singhason arat ke kedo ta kali. Alangliphan mesen EM kepi ke, alangli kom se kom nangchelang thek nangji apot. Bonsita pini kopi apot alangli ticket kehangdun ke district kethom aphan, East West Dima Hasao, alangli klem pachetangji pu alangli ticket kehang, ticket chepalong. Sita aphrang alangli MAC kechepaman konat pen chepaman ma? Singhason arat aphan lang pachetangdet tha. Singhason arat aphan jongsi kelang pachetang thekthe pulo tangte kopusi district kethom arat aphan pachetang thekpo, lale munthino arat atum.